Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Posisi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin yang ditinggalkan Hajah Ananda untuk mencalonkan sebagai Wali Kota Banjarmasin di Pilwali 2020 sepertinya akan terisi. Karena DPRD Partai Golkar Banjarmasin dalam gelaran rapat pleno di kantor DPD Partai Golkar Banjarmasin di Jalan Perdagangan Banjarmasin Utara, kemarin Jumat 2 Oktober 2020 telah menghasilkan tiga kandidat. Posisi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin nang ditinggalkan Hajah Ananda untuk mencalon sebagai Wali Kota Banjarmasin di Pilwali 2020 sepertinya akan terisi. Karena DPD Partai Golkar Banjarmasin dalam gelaran rapat pleno di kantor DPD Partai Golkar Banjarmasin di Jalan Perdagangan Banjarmasin Utara, kamarian Jumat 2 Oktober 2020 telah menghasilkan tiga kandidat. Ini akan kita ajukan ke ini, DPD provinsi ini. Jadi mohon bimbingan bidan semua. Jadi gimana? Setuju aja untuk tiga nama ini? Ya, ini setuju? Nah, ketok. Ya. Nah, itu tadi. Belum ada ini kan, ibaratnya, ya, tadi ada pertunjukan yang hadir, ya, dari tiga nama ini, siapakah itu? Ketua DPD Partai Golkar Banjarmasin, Yuni Abdi Nur Sulaiman, wayah ditakoni Prima TV memadahakan, hasil dari rapat pleno ada tiga kandidat, yaitu Mat Nor Ali, Nur Latifah, wan Sri Dharma Handayani, nang terpilih untuk menggantikan Hajah Ananda menduduki jabatan menjadi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin. Ketiga ngaran tersebut, ujar Yuni Abdi Nur Sulaiman, sudah sesuai dengan kriteria wan persyaratan partai, yaitu pengurus harian wan kada pernah di parpol lain. Tapi ngaran nang merupakan hasil dari musyawarah dalam rapat pleno ini akan sesegeranya disampaikan ke DPD Partai Golkar Kalimantan Selatan. Jika DPRD Banjarmasin tersebut sudah turun dari DPP, maka akan disampaikan ke Sekretariat Dewan. Ada beberapa ini kriteria, setuju, yang mana salah satunya satu sebagai pengurus harian, dua lagi juga apa, tidak pernah di partai lain lagi, dan ada tujuh lagi. Oke, dan alhamdulillah dari semua persyaratan itu, tiga nama itu yang calon kuat lagi. Artinya yang tiga itu sudah memenuhi syarat. Oke, dan, oke. Jadi tiga-tiganya tadi, oke. Yang mana memang kan Pak Mat Nor Ali lebih ini, habis itu Bu Dharma dan Ibu Lala. Yuni Abdi Nur Sulaiman menambahkan, untuk pengganti antar waktu Hajah Ananda adalah Haria Sisar, nang sama-sama berasal dari Dapil Banjarmasin Barat. Sedangkan ngaran Haria Sisar pun sudah diajukan ke DPD Partai Golkar Kalimantan Selatan.